Pamiarsa, Kabupaten Buleleng nerima wantuan marupa asiki piranti ventilator miwah lelima piranti konsentrator oksigen saking Yayasan BUMN untuk Indonesia. Wantuan inucap katujuang anggen nampenin pasien COVID-19 antuk gejala berat miwah ringan. Wantuan marupa asiki piranti high flow nasal cannula pinaka ventilator miwah lelima piranti konsentrator oksigen katrima Pemkab Buleleng anggen nampenin kawentenan pasien COVID-19 gejala sedang miwah berat. Wantuan saking Yayasan BUMN untuk Indonesia puniki pacang kapasang ring rumah sakit sane ngayahin pasien isolasi COVID-19. Asapunika taler, kawentenan 7000 set masker medis miwah masker kain kasukserahang olih Yayasan BUMN untuk Indonesia. Buleleng kapilih dados panerima wantuan sangkaning nyelehin kahanan zona sane kantun merah. Sekretaris Satgas Penanganan COVID-19 Buleleng Gede Suyasa maosang, pabuat piranti ventilator miwah konsentrator oksigen ring Buleleng anut ring wilangan kasus sane kantun nglimbak. Saking panureksan Satgas Penanganan COVID-19 Buleleng, panglimbakan kasus sayan tedun sane kaaptiang sida nglantur mangda pandemi digelis matilar saha perekonomian sida mawali degdeg. Kalau kasusnya melandai, saya pikir tidak akan kekurangan. Tetapi ketika sampai tingkat kasus puncak seperti yang terjadi di akhir Juli dan awal Agustus, ya tentu sangat kurang, ya kan? Nah, oleh karena itu di situasi mulai melandai, kelihatannya cukup. Nah, mudah-mudahan ke depannya terus melandai, bahkan di bawah 5%. Nah, itu tentu akan sangat cukup bantuannya. Tapi kalau bantuan ini kan tidak hanya khusus untuk COVID ke depan. Beberapa penyakit infeksius yang membutuhkan bantuan, apa, pernapasan yang sifat ringan dan sedang kan bisa digunakan. Jadi tidak harus masalah COVID saja. Ada TBC, penyakit paru dan sebagainya, itu masih bisa sangat dibutuhkan. Asma. Komang Yuda, Bali TV.